Valur byrjaði leikinn vel því á 19. mínútu skoraði Jasmín Erla Ingadóttir. Heimakonur voru þó ekki lengi að svara fyrir sig. 8 mínútum síðar skoraði Elísa Bríet Björnsdóttir með fínu skoti 1-1 og þannig stóð í hálfleik. Valskonur komust aftur yfir á 63. mínútu og aftur var það Jasmín Erla sem skoraði. 10 mínútum seinna tvöfaldaði Berglind Björk Þorvaldsdóttir forystuna eftir sendingu Fanndísar Friðriksdóttur. Örskömmu síðar var það svo sama uppskrift. Fanndís gaf fyrir og Berglind Björk skoraði. 4-1. Á sama tíma tók botnið Keflavíkur á móti Þór Káa og þar var ekkert skorað í fyrri hálfleik. Á 58. mínútu fékk Hulda Ósk Jónsdóttir boltan og hún átti þrumuskot sem söng í samskeytunum og norðankonur komnar yfir 1-0. Þetta reyndist eina mark leiksin svo Þór Káa fór heim með stigin 3 og sem fyrr í þriðja sæti. Blikar voru þremur stigum á eftir toppliði Vals fyrir leikinn en sigur dugði þeim til að komast á toppinn og ný enda með betri markatölu heldur en Hlíðarendafélagið. Og Breiðablik fékk drauma byrjun. Á 8. mínútu tók Írina Héðinsdóttir González hornspyrnu og boltinn rataði til Ástu Eyrar Árnadóttur. Hún sparkaði í áttamarki og boltinn fór af varnarmanni og í markið 1-0 og þannig stóð í hálfleik. Fylkiskonur komu kraft meiri inn í seinni hálfleikinn en tókst þó ekki að skora og Breiðablik fagnaði 1-0 sigri og toppsæti deildarinnar á nýjan leik. Fylkir hins vegar í næstneðsta sæti deildarinnar með 9 stig, 2 stigum frá öruggu sæti. Fylkir Víkinni tók Víkingur á móti Þrótti. Þrátt fyrir ágætis færi á báða bóga var markalaust í hálfleik. Víkingar fengu hættulegri færi í seinni hálfleik en tókst ekki að koma boltanum inn. Ekki frekar en Þrótturum svo liðin skildu jöfn 0-0. Víkingur í 4. sæti deildarinnar með 20 stig, Þróttur með 14 stig í því 7.